Dan almarhum Abuya geutanyoe kon terkenal hanya sebatas di Aceh, tidak. Bahkan sampai ke Insinyur Soekarno. Ya, lagèe cerita Presiden Soekarno undang Abuya untuk bahas watèe nyan, menurut riwayat nyang lôn baca dalam buku ayah kami, ayah kami nyan saboh buku nyang ditulis oleh ayah lôn tuan langsung. Diundang oleh Soekarno, 500 droe ulama dari Aceh dua droe, yaitu Abuya Mudawali dan Abu Syekh Hasan Tunggali. Jadi, paih keudeh bak Istana Bogor thôn 1950 lé, meunyoe salah lôn tuan, Soekarno meminta fatwa. Minta fatwa. Meunyoe bahasa geutanyoe bunoe. Wahai ulama-ulama banmandum dari seluruh Nusantara, Aceh, Ambon, Medan dan seterusnya, lôn keuneuk tanyong pendapat ulama dan ulama mandum, kiban lôn tuan nyoe ék sah dalam Islam lôn sebagai presiden? Ya, nyan na tuléh buku ayah kami. Kebetulan malam nyoe miet lôn mé buku nyan, nyang meuheuet bloe buku nyan, na lôn mé 10 leuek sagai buku. Nyan khusus sejarah Abuya Mudawali, mulai dari lahé jauh Jakarta sehingga wafat. Ha. Maka ibeudôh ulama mandum. Sebahagian ulama peugah Soekarno tidak sah jadi presiden karena hana sesuai dengan kitab nyang kamoe baca. Ulama Abdul Aziz Munasib, kamoe Munasib, kalau kamoe baca kitab-kitab laén, Soekarno tidak sah menjadi presiden. Maka troklah, ya, pendapat yang diarahkan oleh Soekarno bak ulama Aceh. Maka peugah lé Abuya Mudawali, karena na gurèe, Abuya Mudawali kan meugurèe dengan Syekh Abu Hasan Krueng Kali. Hana trép. Siuroe. Abuya Mudawali beuet siuroe Abu Hasan Krueng Kali, tapi mandum leubeh cok. Ya. Di geutanyoe 2 thôn na beuet-beuet hana, han trok-trok leubeh. Abu Hasan Krueng Kali. Kiban Abu? Jeuet lôn jaweueb ata nyang ka lheueh tanyong lé Soekarno. Bahasa Abu Krueng Kali watèe nyan, ka jeuet nyak. Ya, Abu Krueng Kali kheun bak Abuya tanyong nyak, aneuk, ka jeuet nyak. Beudôh. Neubri jawaban. Maka kesimpulannya, Abuya geutanyoe neubri jawaban, Soekarno sah menjadi presiden dengan syarat darurah bisyaukah. Ha, nyan bahasa Abuya. Darurah bisyaukah nyan arti jih, meunyoe bahasa geutanyoe, ureueng nyang teuga masa nyan hana lagèe Soekarno. Meunyoe bahasa geutanyoe, alah, ka jeuet lah, hana laén, ka jeuet gobnyan laju dan. Ha, nyan bahasa darurah bisyaukah. Sehingga ulama laén dong. Dong mandum ulama laén tanyong bak Abuya, nyan pat huköm? Pat huköm, wahai ulama Aceh? Pat huköm droeneuh cok bahwa Soekarno sah jadi presiden? Maka peutunyok aju kitab, dua boh kitab tunyok lé Abuya. Pertama, kitab Bughyah Al-Mustarsyidin, yang kedua, kitab Tuhfatul Muhtaj. Neubaca? Ibaca lé ulama. Oh ya, ka beutôi. Ka beutôi. Ka. Nyang keudua lôn peugah bahwa pengaruh almarhum Abuya Mudawali kon hanya di Aceh. Tapi alhamdulillah, gobnyan ituri cit di Indonesia. Mandum ureueng Indonesia, mandum ulama-ulama nyang na di Indonesia. Ka, di Google kan na foto Abuya dua boh versi kan? Ayah, eunteuk neubuka bak Google, na foto Abuya Mudawali nyang phon teungoh mat lagèe nyoe, teungoh, peue nan, peugah haba ngon Soekarno. Lagèe nyoe. Ya. Eunteuk na foto Abuya ngon Soekarno. Bak Google na, bak internet tu, woe dari nyoe tu, neubuka di Google, Abuya Mudawali dan Soekarno. Na dua boh versi, nyang lagèe nyoe saboh, nyang lagèe nyoe saboh. Jadi lôn tanyong bak ureueng tuha awai, nyang na Abu Haji, lôn tanyong, nyan, ya, pakon Abuya peue teungoh, ya, peugah haba Abuya ngon Soekarno nyan, masalah peue sehingga Abuya lagèe nyoe beutôi. Lagèe nyoe gambar. Ya? Nyan nyang lôn meurumpok cerita bahwa lheueh daripada nyan jak Soekarno, jak peutaba lah, jak lakèe bantu bak Abuya Mudawali untuk menjadi, ya, Departemen Agama, bahasa lainnya apa? MUI, ya? Ya, MUI. Ketua Umum MUI Indonesia. Maka ditolak oleh almarhum Abuya ini. Tanda terima kasih, tertolak. Maka, watèe itulak nyan keuh Soekarno joklah genset paling rayeuk masa nyan, untuk mé keudeh lam Abu Haji. Nyang keuh nyang teurimong lé Abu. Ha, kana cerita awai, mungkin abu-abu geutanyoe watèe gabut kana nyang genset. Rayeuk dah, inoe hana lé, lhèe pat, lhèe kah 70 thôn. Na genset nyang awai. Maka, deungon genset nyan keuh santri-santri lagèe Abu Tumin jak beuet, Abu Aziz Samalanga jak beuet, dan ulama-ulama laén jak cok ileumèe bak almarhum Abuya geutanyoe, Abuya Muda Wali Al-Khalili. Nyang keudua, nyoe watèe kamoe beuet ngon almarhum Abuya Muhyiddin, jadi Abuya kamoe nyan kadang-kadang tu watèe kamoe beuet, gobnyan kan cerita. Memang Abuya Muda Wali nyoe dikenal ureueng teugas meunyoe lam ileumèe tu. Teugas that tu. Jadi na cerita bak kamoe, bak saboh watèe, Abuya Muhyiddin hana deuh bak majlis Abuya Muda Wali. Biasa Abuya Muda Wali, meunyoe ka mulai seumeubeuet, nyan sabe bak, "Pat Muhyiddin, keunoe, keunoe Muhyiddin, hôi Muhyiddin jak." Aneuk nyang tuha. Keunoe, jak beuet. Jadi na ureueng cerita ureueng tuha awai, Abuya geutanyoe, Abuya Muhyiddin nyan kan galak baca novel Tenggelamnya Kapal Van der Wijck, ya. Nah, tulis dulu. Novel atra Abuya Hamka. Kan Abuya Hamka tulis, kan? Abuya geutanyoe, ya, Abuya Muhyiddin, selain gobnyan ahli ilmu, gobnyan galak that baca novel. Jadi ka akui baca novel, keudeh keu binéh laôt. Ha? Apa pakai yang mendang? Oh, ji, ji, ji. Oh, ji, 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 benar. Ya, ya. Jadi, ka, maka ijaklah salah sidroe murid Abuya Muda Wali, jak hôi Abuya Muhyiddin di binéh laôt, teungoh baca novel. Watèe teungoh baca novel nyan, trok lah Abuya bak majlis Abuya Muda Wali. Maka, inan keuh teugas peugah lé Abuya Muda Wali, "Nyoe aneuk lôn," peugah lé Abuya Muda Wali. "Singoh meunyoe hana lôn lé, nyang keuh nyoe nyang gantoe lôn tuan." Yaitu Abuya Syekh Muhyiddin Wali. Jadi, nyang keuneuk lôn peugah adalah, Abuya Muda Wali nyan, jeuet tacok saboh pelajaran dari beliau, gobnyan adalah sidroe ayah meunyoe bab ileumèe agama hana meumaén lagèe. Hana meumaén lagèe. Meunyoe bab laén nyan hom. Tapi meunyoe bab ileumèe agama, padahai peue salah bak Abuya Muhyiddin baca novel, hana salah. Hana meusalah. Tapi tak hom. Ha, nyoe menjadi pelajaran bagi tanyoe ketika mendidik aneuk meunyoe jeuet lagèe nyan cara. Apalagi geutanyoe sidroe ulama, teungku, abu, waled nyang seumeubeuet beuna aneuk geutanyoe phon. Untuk tacok lagèe cara almarhum Abuya mendidik aneuk beliau, yaitu Abuya Muhyiddin. Kedua, nyang lôn meurumpok cerita dari Abuya lôn tuan. Jadi, na sigoe saboh uroe, Abuya geutanyoe nyoe, Abuya Muhyiddin. Jak kalon ureueng meu'en nyoe, meu'en manok meuadu-adu, peue-peue istilah jih nyan. Meuadu ayam nyan. Ijak bak peukan. Ijak bak peukan, jak lapor lah Abuya, murid Abuya Muda Wali bak Abuya Muda Wali. Peugah gurèe nyan, Abuya nyan, Teungku Muhyiddin ka kalon ureueng teungoh meuadu ayam. Abuya nyan hana meu'en meuadu ayam, kalon. Nyan cerita nyang lôn deungoe langsung dari ayah lôn tuan. Sehingga peue teujadi? Jiteupeue lé Abuya Muda Wali. Icok lah bajèe Abuya Muhyiddin nyan. Ya, itumpong lé Abuya Muda Wali trok bak bintéh. Rumoh nyan kan, rumoh Abuya Muda Wali awai na bintéh. Keunan itumpong lé Abuya. Ya? Sehingga dicerita lé Abuya lôn tuan watèe seumeubeuet, nyan keuh nyang pelajaran bagi lôn tuan, lheueh nyan lôn hana meu'en lé. Ya, iktibar nyang keudua nyang jeuet geutanyoe cok dari sidroe Abuya Muda Wali adalah simbol bahwa mendidik aneuk dalam hal agama itu harus dan wajib meunyoe jeuet keras.